אדר, קענסט די גמרא? זאלסט אריינפלאנצן א אדר. שנאמר אדיר במרום השם, אה העלא. שנאמר אדיר במרום השם. א אינטערעסאנטע זאך, טאמער דו ווילסט דיינע פעלדער זאלן זיך האלטן, פלאנץ איין אדר, זאגט די גמרא וואס איז אדר? אדר איז א גרויסע בוים, זייער א גראבע בוים, דאס זאל זיין דיין געיט, אנשטאט לייגן פענסינג, סוף זאלסטו ארום לייגן געיטס אין דיין ריזיגע פעלדער, יעדער האט אמאל געהאט גרויסע פעלדער, ער האט געהאט קארן און ער האט געהאט יטע בהן אדר, שנאמר אדיר במרום השם, שטייט אין פסוק אז אדיר במרום השם. זאגט די הייליגע בני יששכר על פי קבלה אראפגעברענגט פשט פאר אונז פשוטע אידן זאלן קענען אפרישיעטן די גמרא אויף א העכערע מדריגה. זאגט ער אזוי, זאגט ער ס'איז דא א נס חנוכה און ס'איז געווען א נס פורים. וואס איז די חילוק צווישן די נס חנוכה און די נס פורים? נס חנוכה איז א נס גלוי. א אפענע נס. א נס למעלה מדרך הטבע. אז ס'זאל איבערבלייבן א קריגל, און אז דער קריגל זאל זאל נישט זיין טמא, און דער קריגל זאל ברענען פאר אכט טעג, דאס איז למעלה מדרך הטבע. פורים בעצם איז אסאך גרעסערע ניסים, ס'איז געווען אחשורוש מיט המן, וואס איז געווען ער, מהודו ועד כוש שטייט אז ס'איז געווען בעיסיקלי די גאנצע וועלט איז ער געווען א קעניג, ער האט געהאט אלע פאוער אין די וועלט, ער איז געווען א שלעכטער מענטש און זיין המן איז געווען נאך ערגער א עמלק און ער האט געוואלט אויסראטן כלל ישראל אינגאנצן. וויאזוי איז געשען די נס? אלעס בתוך הטבע. וועגן דעם הייסט עס מגילת אסתר, אסתר איז מלשון הסתר אסתיר, ס'איז באהאלטן, און וועגן דעם ס'איז נישט דא אין גאנצע מגילה נישט דא די אייבערשטער'ס נאמען איז נישט דא אין די גאנצע מגילה, די אייבערשטער'ס נאמען איז נישט דא, פארוואס? ברמז איז דא א געוואלד. יוד קיי וואו קיי איז איבעראל ברמז. מורא'דיגע שטארקע זאך. אבער די עצם נאמען די אייבערשטער שטייט פארוואס? ווייל דאס איז חודש אדר איז געשען די נס פון פורים, און ס'איז בעצם בתוך הטבע. ס'איז פונקט געווען אז אחשורוש'ס ווייב איז געשטארבן, ס'איז פונקט געווען ושתי, ס'איז פונקט געווען א שיינע מיידל דאס ער האט געוואלט חתונה מיט זי, ס'איז פונקט געווען, אלעס איז פונקט, הע? אלעס איז פונקט, יא, יא, אלעס איז פונקט די פלאץ, ממילא. און און מרדכי האט פונקט געהערט ווי בגתן ותרש רעדן, און ס'איז געווארן, און ס'איז געווארן די נס פורים. זאגט די הייליגע בני יששכר, כל הרוצה שיתקיימו נכסיו, נכסיו הייסט נישט נאר פיזישע פאזעשאנס זאכן חפצים, א מענטש האט זיך קונה געווען אזאנע עבודת השם דורך אלע יארן, ס'האלט אין איין צוריקפאלן, ס'הייבט זיך אויף, מ'נעמט זיך אונטער, מ'האט געהערט נאך שיעורים און נאך זאכן, וויאזוי קען זיך עס האלטן? יטע בהן אדר, זאל אריינפלאנצן אין די אלע נכסים אדר, וואס איז געשען אין אדר? ווי דער אייבערשטער האט זיך באהאלטן, ער זאל זען א אלוקות אין יעדע דבר פשוט, מען זאל זען ווי דער אייבערשטער פירט יעדע זאך, ס'איז נישט פונקט געשען אז א קאסטומער איז אנגעקומען און האט געקויפט א גוטע פראדוקט, ס'איז נישט פונקט געשען די סטאקס זענען ארויפגעגאנגען, ס'איז נישט פונקט געשען אז ער איז אנגעקומען, ער האט פונקט און פונקט און פונקט, די ווארט פונקט איז אפיקורסות. יטע בהן אדר. דו ווילסט דיינע זאכן זאלן זיך האלטן, זאלסטו וויסן אז אלעס קומט פונעם אייבערשטן. וואס איז אדר? אדר איז, שטייט אין מאור עינים אין א אנדערע פלאץ, אז די חדשים, שמות החדשים זאגט ער, עלו מבבל. אין בבל איז געווארן צווישן די, האט מען געמאכט די נעמען פאר די חדשים. אזוי. וואס האט מען געמאכט אדר, די לעצטע חודש אדר, זאגט ער א' דר. א' איז אלופו של עולם, דר הייסט ער וואוינט, דער אייבערשטער כביכול וואוינט אין די חודש מער, שטייט טאקע ספרים הקדושים אז א מענטש האט, דער אייבערשטער זאל אפהיטן, א קאורט קעיס מיט א גוי זאל ער עס מאכן אדר, סאו דער גאנצער חודש האט אין זיך ניסים, אבער וויאזוי געשען די מערסטע ניסים? נישט אזוי ווי כסלו, אזוי ווי אין אדר, בתוך הטבע. יא, ס'איז אנגעקומען, ס'איז אלעס אזוי, מ'האט פונקט פארקויפט יוסף, און יוסף איז אנגעקומען קיין מצרים, און ער האט פונקט פותר געווען די חלומות, און פונקט, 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 און ער האט געראטעוועט דאס, און אזוי האט מען געראטעוועט כלל ישראל, און משה רבינו איז פונקט געווען אנטלאפן און ער האט געראטעוועט. ס'איז נישט דא אזא זאך. דאס איז בעצם, א נס גלוי איז נישט קיין גרויסע חכמה. מענטשן פרעגן, פארוואס איז די אייבערשטער מאכט נישט היינט קיין נס גלויים אזוי ווי אמאליגע צייטן? כ'האב שוין געהאט די קשיא אסאך, נאטירליך מיט מענטשן וואס האבן קשיות אויף אידישקייט און זאכן, ווי די אייבערשטער יעצט, זאל ער יעצט מאכן א מתן תורה? זאל ער יעצט מאכן א קריעת ים סוף? דו קומסט מיך זאגן 2000 יאר צוריק געווען א קריעת ים סוף, שוין 3000 יאר צוריק. גייסט מיך קומען זאגן ס'איז געווען די נביאים דעמאלט? ברענג מיך היינט! ס'איז נישט קיין חכמה. אז דו זעסט ניסים, וואס איז די חכמה גייסט דינען דעם אייבערשטן? וואס זאל אונז קומען אויף דער וועלט? סאו מצד שני קען מען זאגן, אבער מען זעט נישט, וויאזוי וועל איך וויסן? מען זעט יא, דארפסט נאר קוקן. אדר מיינט איך דארף קוקן, א' דר, דער אייבערשטער רוהט אין יעדע באהאלטענע זאך. און וועגן דעם רופט מען אן דעם אייבערשטן מקום אדער שכינה. די שכינה רוהט. כביכול די אייבערשטער איז איבעראל מלא כל הארץ כבודו, ס'איז דא חלקים פונעם אייבערשטן וואס מ'רופט אן, נישט חלקים, די חלק וואס וואס אויף די וועלט וואס איז שייך דא, רופט מען אן שכינה. וואס? אויב ס'טאקע נישט דא די ניסים גלויים. דאס רעד איך יעצט וועגן. ווייל טאמער ס'וואלט יא געווען ניסים גלויים, וואלטסטו נישט געהאט קיין שום זכות, קיין שום קיין שום ריזען זאלסט באצאלט ווערן פאר א מצוה. דעמאלטס. פארוואס זאלסטו האבן שכר? אונז זעמיר אראפגעקומען אויף די וועלט בוחר צו זיין טוב ורע, ס'מוז זיין באהאלטן. ווייסט דא א גמרא, די גמרא פרעגט פארוואס אמאל איז יא געשען ניסים היינט נישט? יא יא יא. ווייל אמאל האט מען זיך מוסר נפש געווען. אה, אזוי די גמרא זאגט, יא. היינט שוין נישט. אבער למעשה די אייבערשטער האט נישט געוואלט ס'זאל זיין קיין אפענע ניסים, זיי זענען קעגן די גמרא. יעצט נישט, די ענטפער נישט פארוואס נישט דען, פארוואס דעמאלטס יא? אה, עס וואלט זיך געמוזט זיין איינמאל אין וועלט, פון ווען די אייבערשטער האט ביז יעצט וואלט קיינמאל נישט געווען קיין ניסים, וואלט קיינמאל נישט געווען קיין פאלק. ווען די ווען די אייבערשטער האט אונז געמאכט א פאלק, ער האט גענומען מענטשן דורכגעלייגט אין מצרים ארויסגענומען, ער האט געמוזט מאכן ניסים אוועקצושטעלן, און זיי האבן טאקע נישט באקומען אזויפיל שכר ווי איך און דיך. ס'שטייט אין די גמרא אז ווייל אונז זעמיר אין די דור פון פון הסתרה, און אונז זעהן מיר נישט יעדן טאג אפען, ניסים זעהט מען יעדן טאג, ווער ס'קוקט אביסל טיפער זעהט ניסים, אבער דער וואס קוקט נישט טיפער, אויפן סורפעס זעהט עס אויס, איז שטייט פון פון די תנאים האבן געזאגט אז ווען זייט אונזער דור וואלטן זיי נישט געווען פרום אפשר. וועגן דעם באקומען אונז מיליאן מאל אזויפיל שכר, דו לייגסט איין טאג תפילין, דו ווייסט ווי חשוב עס איז ביים אייבערשטן? האסט דיך איינמאל איינגעהאלטן פון זאגן א ליגנט, האסט איינמאל געזאגט א גוט ווארט פאר א צווייטע, האסט איינמאל געטון א זאך, טאקע אין די דור ווייל דו האסט נישט געזען די אלע אפענע ניסים, אבער בעצם כל הרוצה שיתקיימו נכסיו, יטע בן הדור, קוק אריין, פלאנץ איין אז א' איז דור, אז ס'דא שכינה איבעראל, די אייבערשטער רוהט איבעראל, קוק אריין אין יעדע זאך וועסטו זען השגחה פרטית, עד לאין שיעור וועסטו זען. מ'דארף אביסל עפענען די אויגן, נישט נישט צו ווייט, וויפיל פונקט איז ער אנגעקומען און פונקט איז ער געגאנגען און פונקט, אלע מיני פונקטס געשענט ממש טעגליכע זאכן, יעדן טאג מענטשן וואס לעבן אזוי, לעבן מיטן אייבערשטן, זיי זיי פילן ממש ווי זיי לעבן מיט אפענע ניסים. סאו דאס איז די ווארט, און דאס איז בעצם, און דאס איז משנכנס אדר, משנכנס אדר, איינער וואס גייט אריין אין א' דור, ער גייט אריין אין די מדריגה פון זען אז עס איז דא אלוקות, אז ס'דא אז די שכינה רוהט אין יעדע פשוטע זאך, איז מרבין בשמחה, איז דאס איז מען איז מרבה מן השמים שמחה, וואס אין שמחה אלא תורה, דעמאלטס איז ער קונה תורה, דעמאלטס איז ער קונה קונה יראת שמים, דעמאלטס איז ער קונה די ריכטיגע לעבנשאפט, וואס איז פארשטייט זיך פיזישע שמחה. א חילוק צווישן מרבין און מרבים? אראמיש און לשון קודש. שיק? יא. ווייל ס'שטייט אין די גמרא שטייט מרבין, ווייל א גמרא איז אראמיש, און ווען דו זאגסט עס לשון קודש זאגסטו מיט א מ'. אזוי ווי מ'זאגט ביי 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 שחרית זאגט מען ביי את שם קל המלך זאגט מען כולם אותך קדושה כולם אהובים כולם ברורים כולם גיבורים כולם קדושים איז יא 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 איז אלע סידורים שטייט מברך שפרים מעריצים מקדישים אה סארי דאס מיין איך יא איז דא סידורים שטייט מיט א מ' שטייט מיט א נ' אין סקווער זאגט מען דווקא מיט א מ' מברכים און משבחים און מפארים, און בעצם פון די אר"י הקדוש שטייט אז מ'זאל זאגן מיט א ענדע נ', אינטערעסאנט אז אין סקווער זאגט מען אנדערש, באט אלע חסידים זאגן דווקא מיט א נ', איז אזוי, בעצם די גאנצע שטיקל איז לשון קודש, אונז זאגן מיר וואס די מלאכים טוען, די מלאכים קענען נישט אראמיש, סאו ווען סאו אלזא ווען מען אסאסיעט מען רעדט וועגן די שפראך רעדט מען אראמיש, איז זאגט מען וואס זיי טוען אדער זאגט מען וויאזוי אונז זאגן מיר עס? סאו מברכים און מברכין. און פארשטייט זיך על פי קבלה איז זייער גרויסע זאכן וועגן ענדע מ' און ענדע נ', ס'איז אלעס אותיות מנצפך, די פינף ענדע מ'ס, וואס איז בעצם זייער די גרויסע ענין פון קבלה, סאו ס'איז נישט פשט אז ס'איז נאר וועגן פשט וויאזוי מ'טייטשט עס אפ, ס'איז גרויסע ענינים דווקא צו זאגן מיט א ענדע נ' צו דווקא צו זאגן מיט א מ'. אבער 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 משנכנס אדר מרבין בשמחה מרבין בשמחה איז אראמיש און אראביש און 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 לשון קודש, דאס איז די. איי מ'דארף בעטן די אייבערשטער אז אונז זאל מיר. קענען זיין מרבין בשמחה, בעצם דארף מען זיין בשמחה א גאנץ יאר, און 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 שמחה איז אותיות מחשבה, מענטשן מיינען אז שמחה קומט, אין ענגליש איז דא א סעיאינג, איגנארענס איז בליס, איגנארענס הייסט אז ווען איך, אז איך ווייס נישט איז בליס, איך בין העפי, אז איך ווייס נישט, איך ווייס נישט קיין פראבלעמען, איך ווייס נישט, איך הער נישט, איך בין פרייליך, איך וויל נישט וויסן. עס איז נישט קיין עצם שמחה, עס איז ווייל דו ביסט נישט, אויף די מינוט דו וועקסט דיך אויף, דו ווערסט געוואר אלע דיינע פראבלעמען, מענטש זאגט, דיין אקאונטענט זאגט פאר א מענטש זאלסט וויסן דיין דיין באנק איז צרות, איך הער נישט, איך ווייס נישט, איך בין פרייליך, משוגענער דו פארלירסט דיין געלט, לאמיר זיך אוועק זעצן מאכן א מיטינג וויאזוי מען קען, איך הער נישט, איך בין פרייליך, איין שיינע טאג ווערסטו געוואר אז דיין האסט פארלוירן דיין ביזנעס, האסט נישט, דו מוזט יא וויסן די פראבלעמען און דיעל דערמיט. איז מענטשן מיינען אין אמעריקע איז אלעס פאן, די ווארט פאן איז א געפערליכע ווארט, נישטא קיין ווארט פאן אין לשון קודש. קענסט נישט איבערטייטשן די ווארט פאן אין לשון קודש, זיי האבן היינט אין עברית געמאכט א ווארט פאר דעם. וואס? אה, כ'האב פארגעסן. וואס איז די עברית'ישע ווארט? איזה כיף, ניין זיי האבן נאך א ווארט, זיי האבן א ווארט פאר פאן, כ'געדענק שוין נישט, אבער ס'איז נישטא קיין ווארט לשון קודש, וואס מיינט פאן? פאן מיינט איך טראכט נישט, ס'איז גוט, מ'גייט יעצט האבן פאן, מ'גייט יעצט גארנישט טראכטן, מ'גייט אינדזשויען, מ'גייט טרינקען אדער מ'גייט לויפן ראלער קאוסטערס, דאס איז נישט שמחה, פאן און העפינעס איז צוויי אנדערע זאכן, ס'האט גארנישט צו טון איינס מיט די אנדערע, און ס'איז פארקערט, שמחה איז מחשבה, ווען א מענטש קלערט אריין אין זאכן, אפילו די שווערע זאכן וואס ער וויל נישט פעיסן, אפילו די, אבער ער האט עס דורכגעטון, ער האט דורכגעטראכט זיינע פראבלעמען, ער טראכט וויאזוי מען גיבט זיך אן עצה דערמיט, וויאזוי מען גייט זיכער מאכן ס'זאל נישט געשען נאכאמאל די פראבלעם, אדער וויאזוי קריך איך ארויס צוביסלעך פונעם פראבלעם, דאס ווערט א מענטש בשמחה ווייל איך טו עפעס דערוועגן. ווען א מענטש טוט עפעס וועגן זיינע פראבלעמען, אבער כל שכן ווען מען טראכט אריין אלע גוטע זאכן וואס איך האב. וואס איז בעצם שמחה? אז א מענטש קען נישט זיין פרייליך מיט די קליינע זאכן אין זיין לעבן קען נישט זיין פרייליך מיט די גרויסע זאכן. איך זאג דאס אלעמאל ווייל דאס איז די עצם די גרעסטע זאך וואס א מענטש דארף וויסן, אז איך קען נישט זיין פרייליך מיט די פאקט אז איך קען זען קאלערס, איך האב א גוטע חבר מיינער וואס קען נישט זען קיין קאלערס. האסט אמאל געטראכט? קאלער בליינד. קענסט עס שמעקן, קענסט טעיסטן, דארף טאקע דעם אייבערשטן, מ'דארף זיך פרייען, מ'דארף זיך פרייען מ'האט א אויער, מ'דארף זיך פרייען מ'האט א ברודער, א שוועסטער, א טאטע, א מאמע, צו די בעסטע טאטע מאמע, צו נישט אזאנע גוטע, אבער מ'האט א טאטע מאמע, מ'האט א פעמילי, מ'האט א, מ'האט א כלל ישראל, מ'האט, מ'האט זאכן, אז איך קען נישט זיין פרייליך מיט די זאכן, איך קען נישט זיין פרייליך ווען איך זע א שיינע בוים אינדערויסן, אדער א שיינע בלום, גיי איך נישט זיין פרייליך ווען איך גיי האבן א ביליאן דאלער אין מיין באנק אקאונט, ס'איז א איינרעדעניש. ווייל שמחה קומט פון מחשבה, מחשבה איז שמחה, אז ווען איך קלער אריין אין זאכן דעמאלטס ווער איך בשמחה. און וואס איז משנכנס אדר? אדר איז דאך אויך א באהאלטענע זאך, אדר איז א חודש, ניין, א' דר, די אייבערשטער באהאלט זיך, די אייבערשטער וואוינט דארטן, אפילו אין די גשמיות, אין די אלע פשוט'ע זאכן, אין אלעס וואס געשענט צו א מענטש, משנכנס אדר איז דעמאלטס איז מען מרבין בשמחה, דעמאלטס איז מען מרבה מיט מחשבה פארוואס האט דאס אריינגעקלערט, דו קוקסט אריין די טיפקייט פון יעדע זאך, דאס איז בשמחה, חוץ די איין טאג פורים אליינס, פורים אליינס איז פונקט די פארקערטע זאך, דעמאלטס איז פארקערט, דעמאלטס איז נכנס יין יצא סוד, דעמאלטס דארף מען יא טרינקען, נישט האבן קיין מחשבה, נאר די איין טאג פון גאנץ חודש אדר דארף מען פארקערט, דארף מען איין טאג דארף מען טרינקען, זאל זיין אז זאל זיין. עד דלא ידע, ביז מ'זאל נישט וויסן, פארוואס? ווייל נכנס יין יצא סוד, יין איז דאך, איז דאך, יין איז 70, סוד איז אויך 70. נכנס יין, יין איז בגימטריא סוד. פשט איז, אז ווען א מענטש איז איז בשמחה, און א מענטש טרינקט וויין אויף דורך די וועג, קומט ארויס די אינעווענדיגע זאך, ווייל פורים איז אזא הייליגע טאג, אז איך האב נישט מורא ס'וועט ארויסקומען פון זיין נשמה, מ'זעט מענטשן טון תשובה, מענטשן וויינען, מענטשן שרייען, מ'זעט זייער אמת'דיגע אינעווענדיגע, אינעווענדיג די אמת'ע אמת'ע אמת'קייט. אבער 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 בעצם דארף זיין, דארף מען זיין מורא'דיג שטארק ביזי מיט מחשבה און שמחה און אריינקלערן זאכן, וועגן דעם איז אותיות מחשבה אין די ווארט פון שמחה. סאו קליפה איז יעדע זאך וואס שיידט אפ צווישן קדושה און ניין, קליפה איז א זאך וואס היט אפ קדושה בעצם. דאס איז די, ס'איז אויך אזא מין, ס'איז אזא תרתי דסתרי וואס איז נישט קיין סתירה. קליפות איז א, איז א, איז א זייער א גוטע זאך. ווען ס'נישטא קיין קליפות באקומסטו נישט קיין שכר פאר טון די מצוה. אז דו דארפסט זיך נישט מוטשענען ארויסצונעמען, צו עסן דעם עפל, אראפצונעמען דעם שאלאכץ פונעם אראנדזש, אינדזשויסטו עס נישט די זעלבע שטארק. ס'דא מענטשן וואס קויפן די ניסעלעך, מ'קויפט די סאנפלאוער סידס, און קען עס נישט עסן, אבער מ'עסט די פאפיטעס, מ'דארף ארויסנעמען, דו עסט 100 פאפיטעס וואלסטו געהאט אפאר, מיט איין האנט קענסטו אריינרוקן, ס'טעיסט נישט די זעלבע, דו ווילסט עסן די פאפיטעס, ווילסט עס לעקן, ווילסט עס צוברעכן, ווילסט עס אראפלייגן, ווילסט אראפנעמען די קליפה, און עסן די, און עסן די סאנפלאוער סידס. אבער עסן סאנפלאוער סידס אליינס האט נישט קיין קיין שום געשמאק, די פיסטעשיוס קען מען אויכעט קויפן, גאנצע זעקלעך, ס'איז געשמאק איין צוויי מאל אבער מ'קען נישט עסן א גאנצע בעג. וואס הייסט א קליפה בר מצוה? א קליפה בר מצוה איז די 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 נסיונות, די די יצר הרע וואס לאזט דיך עס נישט טון, די שוועריקייטן אנצוקומען אהין, דאס איז א קליפה. סאו בעצם איז איז א קליפה א גוטע זאך? יא און ניין, ווייל ווייל איין זייט גיי איך באקומען שכר און איך גיי אנקומען דערצו און גיי עס בעסער ענדזשויען, און נישט אז דאס איך בין מעלה די קליפה, ווייל די קליפה איז אויך א בעצם א כח פונעם אייבערשטן וואס איז נאר געווארן ביי שבירת הכלים איז עס געווארן א איז געווארן, ממילא קומט אויס אז איך בין מעלה די זאך אויך, אבער חוץ פון דעם ס'געבט מיך א געוויסע שמחה ווען איך קום אן און באקום שכר, אז דו גייסט דאווענען ס'איז דיך שווער, ס'רעגנט, ס'איז קאלט, ס'איז הייס, ס'איז נאס, און דו ברעכסט עס דורך, דאס איז א קליפה וואס לאזט דיך נישט אנקומען צו דיין דאווענען, אבער איינמאל קומסטו צום דאווענען דו דאווענסט האסטו מעלה געווען די אלע שוועריקייטן, דו באקומסט שכר פון די גאנצע זאך, און די נשמות באקומען תיקונים און די ניצוצות. די גאנצע זאך ווערט בעסער, און דו פילסט בעסער, האסט עס, האסט דיך גענומען דערצו. אבער א מענטש האט א גרינגע ארבעט, און ער טוט נישט גארנישט, ווערט באצאלט, נישט אזוי, א מענטש ארבעט אביסל, ער לייגט צו אביסל, יו נאו, אביסל, אביסל שוועריקייטן, דאס, דאס מאכט עס בא'טעמ'ט. סאו יעצט פארוואס שטעלט מען זיך פורים ווייל אלעס איז געווען באהאלטן? יא. יא. דאס איז די עכטע סיבה. דאס איז די ארידזשינעל אריגינעלע סיבה פארוואס מען באדעקט זיך פורים איז צו ווייזן אז פורים איז מגילת אסתר, אסתר איז הסתר, אנכי הסתר פני, באהאלטן, אלעס איז בתוך הטבע. וואס זאגט אחשוורוש איז געווען א גרעסערע רשע ווי המן? יא. יא באט באט אונזער פראבלעם איז געווען המן מער ווי אלעס ווייל ס'איז א קליפה עמלק, עמלק איז א קליפה, ווייסט ווען ס'וואלט נישט געווען קיין עמלק וויפיל שכר וואלט כלל ישראל באקומען? אוודאי אונז דארף מיר שעלטן עמלק, אונז דארף מיר פטור פון עמלק, ווען משיח וועט קומען וועט מען שוין נישט דארפן דורך גיין קיין קליפה אנצוקומען צו די פירות, ווייל אונז גיימיר שוין זיין אין א מצב פון תענוג תמידי איז א תענוג, יא שטייט דאך אין בעל שם הקדוש אז תענוג תמידי אינו תענוג, ווייסט וואס מיינט? תענוג תמידי אינו תענוג. א תענוג, א פלעזשער, א קאנסטענט פלעזשער, א פלעזשער וואס האסט א גאנצע צייט, איז שוין מער נישט קיין תענוג. וואס מיינט דאס? איינער האט מיך אפגערעדט אמאל אז זיין ווייב עסט טשאקלעט יעדע צופרי, באמת, ער רעדט אזא קעיס. זי איז הייפער, זי איז צולאזט, זי איז נערוועז, און זי רוקט אריין טשאקלעט, ביינאכט עסט זי סאפער, אבער נארמאל ברעקפעסט און לאנטש רוקט זי טשאקלעטס און איך ווייס און קענדיס און זאכן. כ'האב געזאגט כ'האב א גוטע עצה, זי זאל אויפהערן צו עסן טשאקלעט. זאגט ער, איך קען איר נישט מאכן, זי איז ממש עדיקטעד. איך האב שוין געזאגט מיינס, איך גלייב נישט אין די ווארט אדיקשאן. איך האב געזאגט אז גיי אריין אין סטאר, קויפט אלע מיני טשאקלעד, וואס איז ליבער א גאזע טשאקלעד, קויפט א גאנצע באקס, הערסט? אויף זיין נייט טעיבל, אויף זיין דרעסער, אלע טשאקלעדס, הערסט? און זי קומט אהיים און זי האט עס געטון, זי פרעגט אים וואס גייט, איך ווייס נישט, איך האב דיך ליב, איך האב דיך זייער ליב, וואס קען א מענטש קויפן פאר זיין ווייב, נאר וואס, דאס האסטו ליב, איך וויל דיך קויפן. זי האט געהאקט שטיקער, הערסט, פאר א האלבע יאר האט זי נישט געוואלט זען קיין טשאקלעד, פאר איר אויגן האט זי נישט געקענט זען קיין טשאקלעד. פארוואס? ווייל זי האט נישט געהאט די מים גנובים, זי האט נישט געהאט די זאך פון עס יא האבן און נישט האבן. קליפה קודם לפירא, איך האב עס נישט, כ'האב עס יא. כ'האב עס נישט, כ'האב עס יא. אונז קען מיר נישט האבן קיין תענוג תמידי אויף דער וועלט, ווייל אונז זעמיר זייט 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 אדם הראשון'ס חטא. אונז קען מיר נישט האבן קיין קאנסטענט פלעזשער, איך האב נישט קיין שום הנאה דערפון. נעמסט עס צו, איך האב עס יא, איך האב עס נישט, איך האב עס יא, איך האב עס נישט. און דאס איז בעצם די אייבערשטער טוט מיט אונז אויכעט. די אייבערשטער באהאלט זיך פון אונז, ער אנטפלעקט זיך צו אונז, באהאלט זיך צו אונז, אנטפלעקט זיך. דאס מאכט אונז זיין נאנט מיט א זאך. דאס מאכט אונז זיין נאנט מיט אלעס. א מענטש קען זיצן אינדערהיים א גאנצע טאג און פארלירט די ליבשאפט. גייט צום ארבעט, קומט אהיים, די ווייב נעמט אים אויף, זאגט שלום עליכם, די קינדער גייען אין סקול, מען זאגט זיי שלום עליכם, זיי גייען צוריק אין חדר, מען זיצט א גאנצע טאג אויפן קאפ, נישט ווייל מען האט נישט ליב די קינדער, מען ווערט נערוועז, יעדער ווערט נערוועז די קינדער זיצן אינדערהיים, מ'האט זיי נישט ליב, אזוי גייט עס, איך שטעל זיך פאר א מענטש טרינקט א גאנצע טאג אלקאהאל, ער קען נישט, א מענטש קען נישט האבן א גוטע זאך א גאנצע צייט, און די טאטעס וואס קויפן פאר די קינדער אלעס, וואס דאס וואס וואס וואס, ער האט נישט קיין שום הנאה דערפון, ער דארף דורך גיין קליפה אנצוקומען צו פירי, עט ער עס ענדזשויען, עט ער אנקומען דערצו, און דאס איז די זאך ווען א קינד ווערט געבוירן, ווען משיח קומט, גייט אויפהערן די אונז גיימיר שוין זיין א העכערע מדריגה אז אונז גיימיר נישט דארפן האבן א קליפה קודם לפירא, אונז גיימיר נישט דארפן האבן העדר קודם להוויה, אונז גיימיר נישט דארפן האבן ביינאכט, ס'גייט זיין פיזיש א גאנצע טאג שטייט רחמן ינחילנו ליום שכולו שבת, ווען משיח גייט קומען גייט נישט זיין אזא זאך ווי נאכט, די נאכט ויהי אור הלבנה כאור החמה, די לבנה וועט זיין לעכטיג, עס וועט זיין נאך א לעכטיגקייט וואס די אור הגנוז איז שוין באהאלטן, ס'גייט זיין לעכטיג טווענטי פאר סעווען. אונז מוז מיר האבן נאכט כדי אנצוהייבן די נעקסטע טאג פריש. ס'איז א שוואכקייט פון אונז, א מלאך דארף נישט גיין שלאפן. גייט נאך זיין שבת? יא, לכאורה יא. יא יא, שבת גייט זיין. סאו, טווענטי פאר סעווען, סאו וואס איז פשט דערפון? ס'גייט זיין א גאנצע צייט לעכטיג, דו גייסט נישט דארפן האבן, אה, כ'גיי יעצט שלאפן כדי אויפצושטיין, דו זיין, אלעס וועט זיין גוט. היינט קענסטו עס נישט טון פאר א מענטש, אונז מוז מען זיין א גוטע מוד א שלעכטע מוד, ירידות און עליות אין עבודת השם, און ירידות און עליות אין רילעישאנשיפס מיט מענטשן, מיט היינט איז מען נענטער, מען פילט נאנט צו א חבר, מען פילט נאנט צו א מאמע, מען פילט נאנט צו א קינד, מען פילט נאנט צו א מאן א ווייב, און היינט איז מען נישט אזוי נאנט, מען דארף נישט זיין דערשראקן, אזוי גייט עס, דאס איז לייף, מען ווערט נאנט מען ווערט ווייט, מען ווערט נאנט מען ווערט ווייט, דאס בויט א זאך. וואס איז די ערשטע געים וואס א בעיבי שפילט ווען ער ווערט געבוירן? ערשטע קינד, א ניובארן בעיבי, א בעיבי וואס איז 2 חדשים אלט, ווען ער קען קוים, הייבט שוין אן שמייכלען און דערקענען די מאמע, וואס איז די ערשטע געים? פיקאבו. איך זעה דיך, איך זעה דיך נישט. וואס איז דאס? האסטו מיר אריינגעקלעמט? הייד ענד סיק. ווייל דער אייבערשטער, דער קינד איז דאך יעצט געווען א נשמה, אפאר וואכן צוריק איז ער דאך געווען אין די מאמע'ס בויך און געלעבט מיטן מלאך, ער קומט פון עולם העליון. דארט האט מען אים געזאגט דו גייסט אראפ אויף דער וועלט, דארט גייט זיין הייד ענד סיק. איך זעה דיך, איך זעה דיך נישט. קליפה קודם לפירא, ירידה לצורך עליה. וויאזוי וועסטו אנרופן די שפראך? ס'איז תענוג. נאכדעם, דו קענסט נישט האבן, דאס איז די איידיע. אונז לעבן אין א וועלט פון שמחה. ס'איז דאך א מענטש, א מענטש מאכט חתונה יעדן טאג פון זיין לעבן. גייט אריבער א האלבע יאר נאך מאכט מען א חתונה. מען קען נישט, מען קען נישט זיין א גאנצע צייט, ס'דארף זיין קודם נישט, נאכדעם יא, קודם נישט, נאכדעם יא, און אזוי קומט מען אן. אוודאי רוחניות קען מען יא זען תענוג תמידי. דאס איז נאר אלעס גערעדט אויף גשמיות. א מענטש וואס איז אויסגעארבעט, ס'דא צדיקים, אה, שמואל, וואס טוט זיך? א מענטש וואס איז אויסגעארבעט און ער קומט אראפ אויף די וועלט. און ער לייגט זיך אריין אין תורה אדער אין עבודה און געוויסע צדיקים האבן געקענט לערנען שעה לאנג, זיי האבן ממש האבן געלעבט ווייל אין רוחניות האט מען קען מען יא האבן א תענוג תמידי. און בעצם, יעצט גיי איך זאגן א זאך וואס איז מיך איינגעפאלן און איך זאג ענק דאס איז א מורא'דיגע טיפע זאך, נישט א טיפע זאך, ס'איז לכאורה א אמת, איך האב עס נאכנישט דורכגערעדט מיט קיינעם, באט לכאורה דאס איז די אמת. פארוואס לויפן אונז נישט נאך, אונז מיינט אונז אלע יומענס, פארוואס לויפן אונז נישט נאך מצוות א גאנץ טאג טון מיליאנען מצוות? וואס האלט אונז צוריק? דו ווייסט וואס איך האב געטראכט? חוץ פון א יצר הרע מיט אלעס טיף טיף אין אונזער מחשבה, ווייסט וואס ס'איז? אונז גלייב מיר נישט וואס דאס הייסט גן עדן א פלאץ וואו ס'איז דא תענוג תמידי. איך זאג דיך צו איך גיי דיך באצאלן א מין פלעזשער וואס דו פארשטייסט נישט וואס דער פלעזשער איז. טאמער האסטו ליב א לעקסוס, איך זאג דיך איך גיי דיך באצאלן א לעקסוס טאמער דו גייסט דאווענען, אדער טאמער ביסטו א קינד האסט ליב א לאלי, גיי דיך געבן א לאלי, פארשטייסטו מיך. טאמער זאגסטו פאר א קינד איך גיי דיך זאגן א מורא'דיגע ספרות'דיגע זאך און זיין קאפ פארשטייט נישט וואס דו רעדסט וועגן, ס'איז פאר אים נישט קיין בטלנות, דאס גייט אים נישט מאכן טון עפעס גוטס. אונז קען מען נישט בע אונז גלייבן עס ווייל דער אייבערשטער זאגט אזוי, עס שטייט אין תורה אז דיין עלטער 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 זיידע אברהם אבינו זיצט שוין אין גן עדן דריי און א האלב טויזענט יאר. אונז קען מען דאס נישט בעצם פארשטיין, ס'איז א גאנצע צייט פלעזשער און ער גייט נאך העכער. און מער פלעזשער? וואס הייסט מער פלעזשער? די מעקסימום פלעזשער וואס אונז קען מען האבן אויף די וועלט איז איז דרייסיג סעקאנדס אין געוויסע ענינים. וואס נאך? וואסערע פלעזשער איז דא? כ'רעד פיזישע פלעזשער. וואס נאך איז דא? און דאס פעלט אונז. אז אונז וועגן דעם קען מען אונז נישט בעצם, אבער טאמער וואלטן אונז עס געטרייט אריינצולייגן, יא, ס'איז פונקט ווי די אלע פלעזשערס אויף די וועלט, אלעס צוזאמען פון אלע מצוות און אלעס וואס דו האסט געטון, אלע פלעזשערס, אלע ביליאנען מענטשן וואס האבן נאר געלעבט אויף די וועלט צוזאמען, דו גייסט יעצט קענען פילן די פלעזשער אלעס צוזאמען אויף איינמאל. קענסט אפילו נישט פארשטעלן. גן עדן איז מיליאן מאל העכער ווי דעם. און וועגן דעם, פון שמים פארשטייט מען אונז. ווייל מ'האט דאך אונז באשאפן אזוי. מיין טאטע האט געזאגט זיין טאטע איז אים געקומען אין חלום מיין חלום האט איינער געקלאפט אויפן טיר און געעפנט ס'איז געווען זיין טאטע און געזאגט משפחה בענקט זיך נאך דיר איך ווייס. ווי איז דאס געווען? א חלום אדער אמת? א חלום. נו. דארף איך שוין גלייבן יענעם אז די חלום איז געווען אמת, אבער יא. מיין טאטע, איך גלייב אים. אה, דיין טאטע האט געזאגט, איך האב נישט פארשטאנען. מיין טאטע אויף זיין טאטע. אה, נו, וואס האט ער געזאגט? געזאגט, איך געדענק נישט די תוכן הדברים באט איך קען, מיין זיידע האט געזאגט פאר מיין טאטע, וויאזוי גייסטו מיר געבן כל טוב שבעולם, איך קום נישט צוריק, ס'איז צו גוט דארט. ס'איז ביוטיפול צו קענען זוכה זיין צו אזא חלום. אבער דאס איז די פוינט, איך האלט אז דאס האלט אונז צוריק, עס איז מיר אריינגעקלערט אין דעם, איך האב מיך געוואונדערט אמאל, ווייסט ווי אונז האט מיך געכאפט אמאל אפאר יאר צוריק געווען א כאפ דער געדאנק און לכאורה איז דאס זייער זייער אמת. איך לויף נישט נאך, א מענטש לויפט נישט נאך גן עדן גענוג ווייל, נישט ווייל ער גלייבט נישט אז ס'איז דא אזא זאך ווי גן עדן, ער גלייבט יא, באט ס'איז א זאך וואס איך איך קען עס נישט עקספיריענסן אין דעם גשמיות'דיגע גוף, איך קען נישט משיג זיין אז ס'איז דא אזא זאך ווי איך קען הנאה האבן פון עפעס אזוי לאנג. עני הנאה וואס אונז האמיר איז א מינוט, א צוויי, האסט הנאה, האסט געקויפט א נייע קאר, יא, פאר די ערשטע וואך דו מאכסט זיכער קיינער קראצט עס נישט, נאר ס'איז שוין א קאר, א נייע הוט, א נייע סוט. ווי לאנג האלט זיך א פלעזשער אויף דער וועלט? קאנסטענט פלעזשער? וואס מיינט א פלעזשער בכלל? א הנאה, א זאך וואס איך וויל, א זאך, א זאך וואס מאכט מיך פילן גוט. אז איך פיל גוט, א זאך וואס איך וויל טון. ממש ווען איינער קויפט א קאר, ער פילט נישט גוט אז ער האט די קאר, ער פילט גוט אז ער קען זאגן פאר איינעם איך האב יעצט די קאר. ניין ניין ניין, ער פילט גוט אז ער זיצט אין א באקוועמע קאר. שוין, סאו איך מיין מיט דעם מיט דעם וועלן מיר ענדיגן, אבער איך וויל ארויסברענגען דאס אז מ'זאל מיר וויסן אז מ'גייט אריין אין פורים אריין, דארף מען זען עוסק צו זיין אין מחשבה זאכן, שמחה איז מחשבה, און און אז מ'איז עוסק אין מחשבה דעמאלטס קען מען קען מען קען מען קען מען טאקע זיין בשמחה און אנקומען צו די מדריגה. אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין צו קענען טאקע האלטן דערביי און אנקומען דערצו אזוי ווי ס'דארף זיין. שמואל וואס הערט זיך? סיי ווי, מאמע'ס חתונה געווען.